Salam jumpa rekan-rekan semua, salam bahagia. Kali ini kita akan membahas bagaimana cara menginstal Zotero, Zotero Connector di browser dan Zotero di Word. Sebelum kita masuk ke hal-hal tersebut, kita bahas sedikit apa itu Zotero. Zotero, Mendeley, EndNote, dan sejenisnya secara sederhana adalah tool untuk manajemen referensi yang memudahkan kita merujuk ataupun membuat daftar pustaka secara otomatis. Jadi, Zotero nantinya bisa membantu rekan-rekan yang sedang menulis skripsi, tesis, disertasi, ataupun yang sedang menyusun laporan penelitian. Baiklah kita langsung saja ke tujuan kita, yaitu menginstal Zotero. Sebelum menginstal Zotero, kita akan mendownload aplikasinya terlebih dahulu. Silakan diklik browsernya. Kebetulan saya memakai Google Chrome. Silakan ketikkan alamat zotero.org. Zotero.org. Nanti kita akan bertemu dengan halaman seperti ini. Kemudian klik download. Kemudian halaman berikutnya, di sini kita temui ada Zotero 6 for Windows, kemudian ada Zotero Connector. Nah, kita akan menginstal Zotero 6 for Windows. Silakan klik download. Ya, silakan simpan di folder yang diinginkan. Save. Oke. Kita tunggu beberapa saat. Kalau internetnya lancar, biasanya ini cepat. Oke, sepertinya kita sudah selesai mendownload. Silakan diklik aplikasi yang telah didownload. Zotero 6.0.8 setup exe. Nah, mungkin rekan-rekan ada yang bertemu dengan versi yang lebih terbaru. Nah, silakan diklik. Oke, lanjut. Next. Kita pilih yang standar biar gampang. Dan next. Kemudian install. Kita tunggu prosesnya. Kemudian checklist ini kita biarkan saja karena kita akan langsung menggunakan Zotero. Jadi jangan ini diganggu, biarkan checklistnya tetap ada. Dia klik finish. Oke, sudah muncul Zotero-nya. Nah, ini dia. Nah, ini Zotero yang berhasil kita install. Nah, setelah langkah pertama ini berhasil kita lakukan, selanjutnya kita akan menginstal Zotero Connector. Nah, caranya klik Tool, kemudian klik Install Browser Connector. Saya ulangi, Tool, Install Browser Connector. Oke, kita diarahkan ke browser. Di sini ada install the Zotero Connector for Chrome. Nah, coba diinstal. Oke.
kemudian add to Chrome, kemudian add extension. Oke, sepertinya berhasil. Lagi ngecek dia. Oke, ini kita abaikan dulu, tidak usah disinkronisasi dulu. Ini kita abaikan, close, ya. Kita lihat apakah Zotero konektornya berfungsi atau tidak. Kita tes di Google Scholar. Kita tes di Google Scholar. Kita coba mungkin kita ambil customer. Ya, saya coba ini. Muncul, kita save. Kita mau save di Zotero. Zoteronya belum ada. Nah, karena ekstensinya belum jalan, kita coba untuk memfungsikannya ya dengan mengklik icon di atas extension dan ada di sini Zotero. Kita pin dulu, kemudian kita klik Zotero konektornya, kemudian kita klik got it. Nah, kita lihat bisa apakah sudah berfungsi. Nah, ini sudah berfungsi. Kita coba save to Zotero. Kita coba. Ini sudah berfungsi. Ya. Nah, lanjut. Silakan kembali ke aplikasi Zotero untuk desktopnya. Nah, langkah selanjutnya kita akan mengaktifkan Zotero di Word. Nah, caranya kita lihat di Tool, kemudian Add-on, Tool, Add-on. Kita lihat di sini Zotero Word-nya. Nah, ini sebenarnya sudah aktif. Tapi kalau bagi rekan-rekan yang belum aktif, saya coba ini dulu. Ya. Nah, seperti itu, add-on. Nah, umpamanya ini belum aktif, ya. Ini belum aktif, disable di sini. Saya akan mengenablekannya, ya. Enable, kemudian restart now, artinya Zotero-nya di restart. Oke. Oke. Nah, kemudian kita lihat di Word. Kita klik Word. Kita ambil dokumen kosong. Oke. Nah, kita lihat di sini sudah ada Zotero. Kita klik. Nah, ini sudah ada. Berarti Zotero-nya sudah sinkron dengan Microsoft Word-nya. Ya. Oke, kita close dulu. Nah, langkah kita belum selesai. Pertanyaannya, ketika kita mengganti laptop, kita menginstal baru Zotero di laptop baru, atau kita bekerja di laptop yang lain, apakah data-data kita yang disimpan di My Library ini bisa digunakan atau tidak? Nah, itu bisa digunakan atau tidak. Nah, caranya kita akan mensimpan data-data kita yang ada di
library kita di server Zotero, ya. Caranya bagaimana? Caranya bagaimana? Kita coba eh, edit, saya ulangi, klik edit, kemudian preference, edit, preference, ya. Sini ada menu sinkronisasi. Nah, di sini ada username dan password untuk di eh, My Library yang di Zotero atau untuk data-data yang akan kita simpan di servernya Zotero. Seandainya kita belum memiliki akun di Zotero, kita bikin baru. Kita bikin baru, ya. Saya ulangi. Nah, ini kan muncul seperti ini. Kita klik eh, create account, ya. Nanti kita diarahkan ke eh, zotero.org, ya, user register. Nah, kita sudah sampai di halaman zotero.org user register. Nah, silakan register di sini, isikan username, email, kemudian isi ulang email kembali, password yang kita inginkan, kemudian kita ulangi mengisi password, kemudian klik I'm not a robot, nah, gitu. Silakan diisi lengkap-lengkapnya. Nah, kalau sudah benar, biasanya kita diarahkan ke apa? Ke menu login. Ya, coba menu login saya. Ya. Oke, login to Zotero. Saya akan diarahkan ke web library. Ya, ini sudah ada data-data saya sebelumnya. Nah, kita akan mensinkronkan Zotero yang ada di PC atau laptop kita dengan yang di web library. Caranya, ya. Kita pindah ke Zotero yang tadi, Zotero Preference. Kita masih di apa? Di menu sinkronisasi. Nah, kemudian ini kan kosong. Silakan masukkan username yang kita bikin tadi, kemudian password kita masukkan yang sesuai dengan password yang kita bikin tadi di uh, Zotero web library. Oke, kemudian coba kalau sudah selesai setup, ya, sinkronisasinya. Oke, ya. Nah, ini kita tidak harus di sinkron apanya file-file seperti file PDF, Word yang tidak harus kita sinkronkan, ya. Dan kita klik oke. Ya. Kita coba buka Zotero My Library yang ada di PC kita. Kita coba sinkronisasi dengan mengklik ikon hijau, ya. Sinkron with zotero.org. Oke, apakah berhasil? Nah, itu jadi data-data yang lama itu dipanggil kembali, ya, ke Zotero yang baru saja kita install. Nah, ini masih dalam proses sinkron, ya, masih dalam proses sinkron. Nah, cukup lama karena data saya cukup banyak, ya. Ini selesai, ada 128 item yang sudah berhasil disinkronisasi. Nah,
kita rasa itu sudah selesai kita menginstalasi Zotero di komputer atau di PC ya, di laptop saudara. Kemudian menginstal Zotero konektornya, kemudian Zotero untuk Word. Selamat mencoba rekan-rekan, ya, semoga sukses.